Mov xyuas ib npaij rau mus tas li, mov rov qab mus tsis nyiam xyuas lawm. Yim mas muaj cov neeg mus tsis las, mus tsis tus qub los nws sib sib tau. Ob tug qub nws tsis pom lawm. Tsis yog ua muaj tso. Peb txhais cas yeej tsis los na, ub txib nkawd tsis pw mas nkawd tseem pem mus. Rau ib pib, rau ib pib cas tsis haum cas ub txib nkawd. Ua tab yog ua koj cov leej twg ib tsam lawv tsis sau tswv Hmoob, lawv sau tswv, sau tswv Hmoob, ua tswv Hmoob paub tsis tau. Tswv ntawd yog muaj los xwb. Tswv Hmoob, rov muab nws tswv Hmoob muaj los xwb qhia. Nws twb yws. Ob pom puas tau ua tso rau YouTube peb niam Mej Lis tuav nws tseem nyob nws tus tag li los. Tso ces tau saib, tau saib ne, ib yam lawv hais. Ib xyoos yus txawj yam tias. Lub pam paum ni ne, lub pam paum ni ne. Lub pam paum nyob li ne, pam paum ne. Mas yog lub ob lub me mis tsis loj na, tsoom ntawd ib tug poj niam yog peb tug. Mus laj mij miau miau na ni, mus laj mij miau miau, mus laj mij miau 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 na ni, mus laj mij miau miau miau. Mus laj mij miau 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 miau, miau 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 miau. Tej tus cov phaj khwb yom. Thaum twg? Tsis haus twb kheej hwj haus no. Ua txiv txiv, 4 teev na, 4 teev nej mus mas khab tsuag tsuag cia. Tsam cia nej dub pem tej kev hab los me ntsis los nas, ua ntshai qhov los nas xwb. Qhov dub mas diam li ua ntshai qhov los nas xwb. Haus khab pib, haus pib nej xam cia mus khab me ntsis tub tshaj. Tsis, niag xob tua tus niag txij kaum vau los tais vuag tag lawm, yuav mus cab tsam ib tsam los nas cia. Tshuab cua cas thaij daim nws phab pwm ces ya tas ces ntub pob kws tas. Yog mas. Xob tua tus txij kaum ntoo vau los tais tsev. Liam tias plaub tsib daim vuag. Nws tua tus ncej tuaj, tus niam liam kiag no tsis yog. Cua puas tau cua haib mas cua tias tsis yog cov nraum tsa twg. Tsis niam lawv tias nraum twb xob tau nraum twb xob. Tsa twg no mas tsis tau. Twb xob no. Pom lawv Hmoob tua ib tug pog. Niam mog. Ua zaum yog koj tsis ntej zaum lawm. Ua nws ua yam nws xov tsis ntshe poj. Tso thuaj tus twg kom. Ib txhij ho me xav ib txhij, ib txhij mas. Nqus hlo nqus hlo. Haus tsis tau thiab mas nws cov hauv loj lawm. Nws ib pib nws mas nws tsa kiag tsa kiag no nws tsis. Niam nej ntsaws cub tsis mus hais dab yaj sab nws tias yuav mus mas txawm hais yaj ces mus xov tsam me ntsis los nag thiab. Nus me muab nus me.